kalian bisa request komen di bawah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.